Promé lugá mi kere yama un bon tardi na tur hende. Danki pa a aseptá e invitashon pa a bini aki nan pa e rueda di prensa ku nos invitá boso na dje. Manera nos a indiká den e invitashon, awe nos kier a papia un ratu ku boso tokante di e evento ku lo ta bai tuma lugá dia nuebe di novèmber awo aki nan na Kòrsou. Den e new place to be cual ta Curaçao Airport Dome. Mira nos tur sa awor ki e ta un lugar ke men nobo, friu, hopi importante, hot, the place to be manera bo bisa hoy. Anto eigenlijk nos ta kier a papia un tiki over djesey. Pasobra e anochi ki nos ta bai tin un presentacion di un artista internacional aki na Kòrsou. No ta promé be ku e artista ki ta bin Kòrsou, pero e lastu be ku el a bin, e mes a keda ku gana di sigui toka, anto el a laga e fanátikonan tambe ku un tiki mas tantu gana di sigui tende su kantikanan mes. E artista ki ta El Chaval de la Bachata, anto huntu ku El Chaval dia nuebe di novèmber 2024 awo nos bai tin nos mes artistanan lokal. Cual ta Axel and Friends. Besides di Axel and Friends nos bai tin Efraim J. Sorry si bo bisa bo nomber robes pero bo sabi ta Juni, Juni chikito ta bay bay semper. Besides esey nos tin DJ Ramil tambe anto nos bai tin un artista invita cual ta Sammy Martin. Dus mi ta bolbe repeti awor ey 9 di november 2024. Nos ta bai tin El Chaval de la Bachata. Oh, televishon patras di nos a disidí traha tòg. El Chaval de la Bachata, anto nos artistanan lokal ta bai ta Axel and Friends, Efraim J, DJ Ramil i tambe komo invitado espesial nos ta bai tin Sammy Martin. Manera bo bisa kaba e evento lo ta bai ta den Curaçao Airport Dome, horario. Lo ta bai ta di nuebe pa dos, pero nos ke buta serka ku e portanan lo abri for di ocho or di anochi. Algo hopi importante ku nos ta kere kompartí ku bosnan i tambe e públiko ku ta bai wak e grabashonnan di nos tur ta ku nos a kis pa e anochi aki nos no ta bai tin VIP stand. Nos a kis pa tur hende ta un VIP e anochi aki. Dus ta un sekshon general ta bai tin, nos paga tino p'esei i eigenlijk ta dor djesei tambe nos a disidí ori pa habri e porta un ora mas promé, ya tur hende por yega anto kis nan lugar di para. Lokual ta trata e ticketnan nos ta bai kuminsá ku early bird ku lo ta bai ta na balor di 50 florin. E early birdnan aki lo ta bai ta optenibel solamente na Ticket Point Zeelandia. Anto esei ta kuminsá for di djamar sabor, right? Djamar, si. Dor ku Ticket Point no ta habri djaluna. Dus atrobe un bia mas, Early Bird 50 florin solamente obtenibel na Ticket Point. Kòrda bai trempan pasobra e kantidat di Early Bird souiso ta limitá. Anto despues di esaki e balor di e karchinan ta bira 6 sinku. Despues shete sinku, despues ocho sinku i si sobra lo ta bai tin na porta. Besides di ticket point nos ta bai tin karchi na Mensing, 24 uur uit de muur na Pompstation Santa Maria, nos ta bai tin karchi na Davies Café and Bar i nos ta bai tin karchi tambe na Nuñez Café and Bar na Brievengat. Besides di tur esakinan, mi ta bolbe ripití un bia mas, Early Bird 50 florin solamente obtenibel na Ticket Point, despues di esakinan karchi ta bira seis sinku, despues shete sinku, ocho sinku, nan lo ta available awor na Ticket Point mes tambe, na Mensing, 24 uur uit de muur na Pompstation Santa Maria, Davies Café en Bar, Anto tambe Nuñez Café en Bar. Sí. Awor bo bisa nos no ta bai tin VIP standard, pero nos ta bai tin e seccion di VIP table sí. Aki nada eigenlijk mi ke para ketu un rato paso un par di siman pasa nos a disidí di saka. Un pre-flyer bisando eigenlijk ku ta bai tin un evento anto pa hendenan reservá e fecha. Par di dia despues nos a disidí di buta tòg ku ta El Chaval de la Bachata ta na kaminda pa Kòrsou. Dus ami ku Reacho papia anto mi ta mira ey bo sa kiko semper tin early bird di general so what about ku nos buta un early bird di mesa di VIP tambe. Anto nos a yega e ora ei ku nos ta saka e promé mesa na na balor di 800 florin. Kuater persona, un bòter di boyoskofo, anto souiso un parkeerplaats tambe. Pa nos sorpresa, ora ku nos a saka e pre e pre flyer ku nos a buta e numbernan kaminda hende nan por yama pa reservá i kumpra e mesanan, siguiente dia pa nos gran sorpresa tur e mesanan ku nos a disidí di buta pa e early bird sales tur a bai. Dus den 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 cuestion di un dia. Dus e ora ei lastimamente nos mester awor ke ku nos ta sacando e informacion manera mester ta nos tin ku bisa ku e early bird na mesa ya ta sold out caba. Dus awor ke nos ta bai ku e prijs normal ku ta di 1000 florin pa mesa, kuater hende, un bòter di boskoho i souiso bo ta bai tin bo bo parkeerplaats di VIP huntu ku nan ta. Bon, mi ta kere. Mi ta kere ta bon ta bo bo Ah, si. Si, mi ta kere ta bon tambe pa nos komo Camps Events nos ta hopi orguyoso ku nos por partner huntu ku Ivan i su grupo pa nos por yega presenta e evento aki. Loke ku Ivan a bisa awor e parti di VIP, nos tin e VIP-nan di kuater hende na un mesa. Nos ta pensando awor aki pa introdusí un otro sekshon di VIP tambe. Pero esei di sigur nos ta bai, nos lo disidí esei, pero probablemente nos lo tin un sekshon di VIP un tiki mas, ku mas hende na mesa. Esei nos a nos lo disidí esei. Nos ke tambe menshoná ku pa e evento aki, semper e eventonan aki ta bira posibel ora bo tin sponsornan ku ta traha ku bo. Den e kaso aki nos tin un par di sponsor ku nos tin ku gradisí ku ta na promé lugá e grupo di Jansen de Jong, dus e grupo di Betonwarenfabriek, e asfaltfabriek, e bouwbedrijf tambe CBR. Dus e gruponan ei nan ta un di nos partnernan den e den e den e proyekto. Nos tin tambe Kortijn IJs ku tambe ta un partner hopi importante den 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 e proyekto. Nos tin Massive tambe ku semper Massive ta sòru pa e parti di musikal, tambe ta un partner di nos den e den e proyekto. Nos tin algun partner mas tambe, nos tin Corendon kaminda ku e artistanan ta bay keda. Primer di ora ku nan ta kinana, nan ta keda na Corendon komo tambe komo partner di nos di e di e proyekto. I nos tin un bera tambe ku ta bai all out ku nos den parti di promoshon, den parti di promoshon, marketing etcetera. Nos esena tambe. Dus semper nos ta nos ta hopi orguyoso ku nos por tin e partnernan. Nos tin diseño tambe ku ta un kompania di di marketing ku tambe ta traha ku nos. Dus i mi ta kere ku si nos a volg e trayektoria di e eventonan ku nos a yega hasi kaba den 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 pasado, tantu bisa Camps Events komo e parti di di Ivan tambe, Bo por mira ku semper e ta un evento na un sierto nivel. Ya, i den e kaso aki, Chaval de la Bachata no ta un eksepshon. I nos ta sòru semper pa e ta bon presentá. Ora tin un kos simpel ku nos ta hasi, nos ta kuminsá na ora, nos ta kaba na ora. Dus, nos ta kuminsá nuebe or, nos ta kaba dos or, nos ta habri porta ocho or, pero nuebe or e promé akto ta kuminsá. Ya, ke mende ku hopi importante pa si bo ke disfrutá di henter e evento, ta bon pa bo bini na ora, relax, dal bo bètanan. Ah, nos tin bisa tambe ku nos barnan ta bay wòrdu manehá dor di un grupo basta hopi profeshonal ku tambe tambe ta un parte den den e den e den nos setup. Dus bar lo ta bon surtí, kuminda tambe lo ta hopi bon. Dus ke mende ku bisa al met al nos tin un nos tin un evento hopi hopi great ku nos ta kere ku tur hende bin bo por gosa bo ta miti trempan. Tur hende ta bisa bo bo haña un bon kantidat di parker pa bo bo kaminda para tambe den den e den e hal. I pa bo por gosa plenamente di e di e evento, di e konsierto. Wak, e parti e parti ku mi ta konosa skohe tòg pa manera bo bisa pa tur hende sinti nan mes un VIP anochi ta algu ku ami ku Rechi papia hopi hopi di dje, nos a diskutí hopi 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 di dje dikon paso mayoria be bo ta tende hopi reklamo over di e setup di e VIP dilanti hendenan patras etcetera etcetera. Dus aan de hand di esei nos ta manera ey kon nos por hasi e experiencia mas mihó pa e hendenan ku ta bai bin e evento. Anteori nos a yega na e idea pa si kiko like ban pa un sekshon general un ya laga nos bisa un prijs zeg maar anto e ora ey nos ta habri e portanan dje evento un tiki mas trempan anto e pa esun ku ke para den dilanti ora bo ta bin dilanti bo ta bin trempan anto ora porta habri bo por ta dilanti. Bo por move un tiki mas liber tambe di tur kaminda i manera Reggie bisa hoy nos ta bai tin un bar super bon surti i lo ta bai tin sufisiente bar tambe kual ta algo ku nos a make sure pa wòrdu inkluí den e idea dje bar i e plattegrond di e luga pa asina evitá ku bo sa kon si bo ta tin dilanti bo tin ku bai te atras òf bo ta bai tarda. Dus mi eigenlijk si si mi wak bisa tin riba nos platacron nos tin ongeveer ocho bar ku ta riba henter e riba henter e oppervlakte di e lugar. Eigenlijk ta un tiki mas pero laat mi bisa ocho. Sea bon manera ke mi di esei ta algu extra ku nos ke pensa riba dje pa atrobe pa bo e experiencia di e e e personanan ta mas mihó. E parti di kuminda tambe nos ta bai tin. Henter un parti di kuminda, naturalmente parti di kuminda lo ta pafó, so logis bo no por yega e kuminda paden, e lugar ta será, airco etcetera etcetera, pero segun bo a komprondé ku nos ta bai tin algu ku eigenlijk no ta hopi bisto na Kòrsou den evento, kual ta hendenan ku ta bai kana, zeg maar, nos a sa manera afó na e lugar bo tin hendenan ta kana ke tas, ke kuminda òf ku sa e lokal ku nan ta bai bende, ke men si tambe bo ta bai haña. E anochi ei ke men ku ta bai hasi atrobe e eksperensia un tiki mas grei pasobra si hamber a dal bo bo ta bai pensa e e no mi ta bai sali pasobra mi ta perde algu dus si kuminda mi ta gana yega seka bo. Dus besides esei ya manera e hachi bisa e intenshon ta pa tin un bon evento por ende pasa bon Reggie ta stress hopi riba e nos ta kuminsá na ora kaba na ora ami ta esun ku ta manda ai Reggie rustig nos por bai un tiki mas. Ke bende ora sa mesa. Yega trempan, ora ta abi fe ochor, nuebe ora en punto, e prome presentashon ta kuminsá, anto 2 or nos lo kaba, disi nos bai un tiki mas, pero laga nos bot'e ku 2 or nos ta kaba, anto ya, mi sa si Reggie ta tin algu mas ku kier bisa. No, mi kier ta hopi importante tambe pa bo sòru ku bo tin bo kasi fe trempan. Dus nos ta bai sòru pa. Entrante otro siman, kuminsamentu otro siman, tur kasa ta for na e diferente lugánan. Nos por na ticket point, nos tin esnan di 50 florin ku ta e early bird, nan ta un kantidat limitá. Despues nos tin esnan di seis sinku, shete sinku i nos tin esnan 85. Di mes wega mas lat bo yega, mas karu e preis, mas karu e kasa ta bira. I nos tin e sekshonnan di VIP ku tambe bo por pasa dia eso, bo bèl nos tambe na 5 19 47. Nos ta bai, mi ta kere bo por sigue via e WhatsApp tambe, bo por reserva. Dus ke mi tin un tin un excuse pa bo keda sin ku Bugatti. I di e forma ei garantisa ku bo ta ei pa e evento. Ya, i mi ta kere ku Chaval tambe ta hopi entusiasma pa bin Kòrsou bèk. El a hasi tur sorto kos, tur sorto kos imposibel pa e bini. Pa mi bisa bo, e e anochi promé e ta toka na New York. Dus e anochi dia 8 e ta na New York, el a sòru pa hinka den su schedule pa e yega kinanan te toka dia 9. Te mende ku nos tin sigur ku e ta bira un un kos great. I di mes nos tin Efraim Jay, ku mi ta bisa nos tin tres show den un show. Nos tin Chaval, nos tin Axel, nos tin. tin Efrem J. Anto Axel tin Semi Martin komo e invitado spesial. Nos tin un sorpresa tambe di Semi, pero esei nos ta bis'é un tin mas lat. Pero tin, nos tin tin sufisiente kos pa bo bin bin wak aki ku nos ta bes. Awor awor bo a bisa ku Semi tin un sorpresa, mi na e bisa mesora, segun bo komand'é DJ Ramil tambe ta bai bin ku un sorpresa e anochi. Ke men di ta awor bo mester awor ke kos ta trempan ke men di pone ora kayente dal ku Reggie perde kabe ami perde kabe nos por sigui hinka mas sorpresa den e kos aki. Si no si ok nos ta purba kaba kaba nos ora Reggie rustig si bo mester sa mes tin ke balansa den no pero ya manera Reggie bisa danki un bia mas pa boso presencia. Mi ta disi ripití atrobe unu, nos sponsornan kual ta hopi importante pasobra sin nan nos no por hasi e evento aki posibel, kual ta Fortuin IJs, Corendon, Diseño Plus, Jansen de Jong, Massive i tambe Radio Rumbera. Mi sa saludo pa nos gran amigo Pepin Rumbera aki. Ticket lo ta na balor di 50 florin. Solamente obtenibel na e prijs ei na Ticket Point. Despues di esei, ticket ta bira 6 sinku, ora 6 sinku kaba 7 sinku, ora 7 sinku kaba 8 sinku, anto e ticketnan ei lo ta obtenibel na Ticket Point tambe. Mensing, 24 uur uit de muur na Pompstation Santa Maria, Davis Café en Bar na Santa Rosa i tambe Núñez Café en Bar na Brievengat. Pa mesa, lastimamente esnan di early bird di 8 shia kaba, pero e sobranan bo por haña nan serka Reggie na e number di Kens. Reggie, bo ta bisa bo number di telefon? 519 7777. I tur hende sa si pa un o otro motibo bo a yama nan ku e telefon, bolbe purba, manda message, manda app, no app ami. Pa ami bai bisa nan app nan mes, pasobra bo hay un par di app caba, nos a go app nan mes, tin ki pasenshi. Anto un co hopi importante tambe cu mi ta kere pa toch bisa pasobra tin hopi hende ta puntrando cu esey ta e plattegrond pa e mesanan. Tin ki pasenshi cu esey, pasobra nos ta bezig cu mesa pa cu e plattegrond pa e parti final. Tin be e por ta mustra manera ta ami ta esun tiki loko pero kere mi nos amigo ki banda nan tambe tin be ta bin ku un par di idea ku mi mes ta keda manera ni mi mes. Dus e ku e buta ku nos ta wardando riba mesa por un rato ku e parti di platform pero na e sekuensia ku e yamada nan drenta dus esei ta e sekuensia ku bo por bai kis bo mesa tambe dus no wòri ku esei. Bon dus danki pa bin danki pa tur kos anto.